Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi Beddemma ara d-yawin ɣef terbaɛt la JSK i d-iqerben di tikli-ines neɣ deg usrifeg-ines ar tuɣalin ɣer dakini ar tmurt n Lezzayer, mbeɛd imi yetteddu ad ifak uheggi-ines dihina di tmurt n Ṭṭurk. Ɛla ḥsab isallen i d-iffɣen di ṣṣbeḥit-akini n wass n lǧemɛa, qqaren-d belli tarbaɛt n la JSK attan terza-d ar Istanbul, anda i terra yiwen usensi dinna, un hôtel international, bac ad theggi timlilit tameddit-akini akked yiwet n terbaɛt n Ṭṭurk, la Ligue 1, umbeɛd ad d-tuɣal ɣer dakini, ɣer tmurt n Lezzayer. Donc, ffeɣ-d usali-akini, anda umbeɛd ssufɣen-d ttṣawer, anda d-yettbin belli l'ambiance est détendue gar Ḥakim Meddan, le DG de la JSK, akk diɣenni wid akk yerzan dihina, d terbaɛt-ines, d terbaɛt n la JSK, yettbin-d ar tama-s Abdelḥaq Ben Chixa, bien sûr, le coach, asleɣmay n la JSK. Donc, atnad wwin-d, ttheggin i temlilit tameddit-akini ara d-yilin dihina di Istanbul. Donc, balak ad neqqim yid-wen, imahat ad d-netbeɛ, ma nessaweḍ, ma yella d en direct sihina, ma yella tteffɣen-d isallen akken ilaq, ad neqqim yid-wen, anda ad nwali le match-akini très important, tamezwarut, le résultat, akken yebɣu yili le résultat, il sera important, xaṭer c'est la clôture n le stage, tarbaɛt n la JSK dihina di Ṭṭurk, c'est la clôture des stages i texdem, tlata les stages, yiwen i Tizi Uzzu, yiwen i Ɛin Benyan, donc d wakini n Ṭṭurk, u tis snat, c'est surtout ad nwali ma yella Ben Chixa yessuli-d une équipe type akken iwɛed asmi iruḥ dakini di l'aéroport, yewwi-t-id zdat tɣamsa, yenna-d imi ara nfak leqdic-nneɣ neɣ le stage-nneɣ dihina di la Turquie, ad d-yessufeɣ une équipe type i s ara telɛeb, i s ara turar la JSK i tilɣuɣa ara yebdun ass n 21 septembre akini zdat-neɣ, mazal 21 yum, yezmer ad ibeddel, yezmer l'équipe type ad tt-améliorer, et cetera. Mais quand même, ass-akini d yiwen le match important, ixaṭer tarbaɛt-nni n Ṭṭurk d tarbaɛt iǧehden, d takini imi qqaren Gaziantep FK. Donc, akka tettwalim la tenue-ines, amek i tettwaxdem akkit. C'est la Ligue 1, la première division. D acu kan, tesɛa xemsa yemyuraren i l'équipe nationale. Ur neẓri ara kan ma d-ikin neɣ xaṭi. Ma d l'équipe type n terbaɛt-agi n la Turquie ara yuraren la JSK, neɣ imahat ad sɛeddin imyuraren nniḍen, winna ur nezmir ara ad t-nẓer akkagi avec la distance yellan gar-aneɣ d dihina, akked la presse, bac ad tt-netbeɛ syaki à distance, ilaq diɣenni nɣer la presse, la presse turque s tturkit, c'est difficile ad tesɣreḍ, donc voilà. Mais l'essentiel, akkagi, ad nwali tura imi ara d-tuɣal dihina n la JSK, ass-agi ad d-ibin l'équipe type, ad d-ibin diɣenni, nniɣ-awen, le résultat, il est très important, bac ad d-ibin belli tarbaɛt n la JSK ma teǧhed dɣa ad tqabel tilɣuɣa-yakini i d-itteddun, ara yebdun s 21 cutamber. Ad ɛiwdeɣ kan ad d-iniɣ, nekkini nniɣ-t-id, wa t-id-ɛiwdeɣ, walaɣ les séquences i d-texdem la communication n la JSK ɣef temlilit iɛeddan, ufiɣ belli tarbaɛt n la JSK tetturar mliḥ. Llan akk les ingrédients n wurar n lɛali, yella-d di les séquences-nni i walaɣ. Ttwaliɣ amek i ttmempaṣin les joueurs, les 1-2, tagi d yiwet, les 1-2, la distribution gar les joueurs, les centres, aṭas les centres, yernu ttawḍen ar imekwan-nsen, imi ara yessuntri un joueur i wayeḍ ar tama nniḍen, yettaweḍ ubalun akken ilaq. Ttwaliɣ diɣenni ttjelliben, kkaten s uqerruy les attaquants akken ilaq. Ttwaliɣ diɣenni les tirs de loin, les tirs de loin diɣenni qwan, les tirs de loin, d lɛalama belli Imenṭagen bedden ar yiman-nsen, ttwalim sɛan une vision ar zdat bac ad d-awin les buts. Donc, l'attaque tban-d belli elle carbure un petit peu, hein. D'ailleurs, tesɛa setta les buts i d-tewwi i les trois matchs akkenni, c'est une bonne moyenne, hein. C'est-à-dire deux buts par match, c'est une bonne moyenne. Bien sûr, la défense, akka, wwin-as-id, donc, les buts, oui, nettat, donc, tlata les buts, c'est un peu, il faut revoir. Ur neẓri ma yella d la défense i d ssebba, neɣ imahat d iɛessasen n les Bois i ixedmen lɣelṭat. Winna, bien sûr, balak mi ara d-uɣalen ar dakini, ad d-yili une conférence de presse n Ben Chixa, balak ad d-yini, ad d-yefk akkit, ad d-yefk lweḍɛiyya akked terbaɛt, amek i tt-iwala, ar wanda tewweḍ, ar wanda tt-yessaweḍ netta akked yimɛawnen-nnes, bien sûr. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ akka ass-agi di tṣebḥit, ad neqqim ɣef tlata d asawen, ad nseyyi, ad netbeɛ xas à distance timlilit akini n la JSK akked terbaɛt akini n Ṭṭurk. Ad uɣaleɣ balak awal ɣef temlilit, neɣ la visite i texdem, tirza i texdem yiwet tesqamut n la LFP ɣer wennar Ḥusin Ayt Ḥmed, dakini di temdint n Tizi Wezzu, en vue bac akken imahat ad turar la JSK deg-s tirɣuɣa dès les premiers matchs. Yezmer ad d-yili akken yezmer ur d-yettili ara. L'essentiel kan, akken teẓram, xedmen-d tteswira-yakini i d-tewwi la JSK. Donc, yeḥḍer-d rrif la commission akini la Ligue de football, le DG n la JSK, Ḥakim Medden, i yerzan ass-akini ɣer dihna, ɣer la Turquie, akked yeɛni les représentants n la FAF, la DGS, la direction des équipements publics, la protection civile, la gendarmerie, la sûreté de wilaya, la ligue de football de wilaya et surtout l'OPO, neɣ l'office, donc l'office, amek i s-qqaren, ɛerq-iyi diɣ. Voilà. Donc, l'office yettabaɛen déjà annar umenzu n novembre dakini. Imahat l'office omnisport, voilà. L'office omnisport de la wilaya, akka i s-qqaren, d netta i yesselḥayen annar umenzu n novembre déjà, asmi tella JSK dakini. C'est pour ça i wen-d-qqareɣ, normalement, c'est un office ara yesselḥayen annar akini n Buxalfa. Mačči la SSPA, la JSK, ça va être difficile. Akka akk les stades, akk mačči ḥaca la JSK, yeɛnan akk tirebbuyaɛ nniḍen. Donc, voilà, espérons kan tura homologuin, neẓra belli terza-d la CAF, une commission la CAF homologuée. Est-ce que la LFP ne va pas voir quelque chose? Ur neẓri ara. Tella yiwet lḥaǧa diɣenni, nwala-d yettṣawar-nni i d-ṭṭfen imi terza la commission akini la LFP dinna, nwala yettṣawar-nni ṭṭfen, nwala annar yettbin d azegzaw, donc yuqem, yelha. Xas ur ṭṭifen ara ttṣawar akka n terrain, ur neẓri ara est-ce que c'est voulu neɣ xaṭi. Mais nwala le terrain, normalement, il est bon. D ayen i nettmenni, bien sûr, bac akken ur d-yettili ara un problème di temsalt akini. Voilà d acu ara wen-d-iniɣ, donc, atta la photo imi terza la commission ar dinna. Espérons que tout va se passer bien. Voilà, acu awen-d-iniɣ nniḍen, ad nfak balak s wawal ɣef tameɣra n tbexsisin, ass-akini presque ulac tibexsisin, dagi marché couvert n temdint n Tizi Wezzu, bdant ttxaṣṣant mliḥ, meɛna tameɣra n tbexsisin mazal d ass-is aneggaru, ass-agi dihin ay taddart n Lemṣella, i tɣiwant n Yilluyen, la dayra n Buzgan, dagi lwilaya n Tizi Uzzu. Ad tfak tmeɣra-yakini ass-akini, tameddit-akini ad d-ilin leqdicat ineggura i yeɛnan tameɣra-yakini n tbexsisin i tezrigt-ines tis 14, c'est la 14e édition, c'est l'une des fêtes i yeṭṭfen mliḥ, aṭas les fêtes i disparun, takini mazal-itt teṭṭef. Voilà donc d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.